Helo a chroeso i'n myfyrdod diweddara ni o Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A warm welcome to all who are joining us for this, our latest bilingual meditation from the Welsh Church of Central London. And we begin, as usual, with a brief word of prayer in Welsh to begin with, followed by English. Felly, cydweddïwn, let us all pray. Duw a Thad ein Harglwydd Iesu, deuwn a'n moliant a'n haddoliad i ti o'r newydd. Agorwn ein calonnau o'th flaen gan ddatgan popeth rwyt yn ei olygu i ni. Clyw ein gweddi nawr yn enw Crist Iesu. God and Father of our Lord Jesus, we bring to you our praise and worship anew. We open our hearts before you, proclaiming all you mean to us. Hear our prayer now in the name of Christ Jesus. Amen. Geiriau o, o lyfr y proffwyd Job i'ch sylw chi heddiw. Dyma nhw. Aros ychydig i mi gael dangos i ti fod eto eiriau i'w dwaed dros Dduw. Be patient and listen a little while I have yet to speak on God's behalf. Dyma fel maen nhw'n darllen yn Bible.net. Bydd yn amyneddgar â fi am ychydig. Mae gen i fwy i'w ddweud ar ran Duw. That's the verse we find in the 36th chapter of Job, the first verse. Be patient and listen a little while. I have yet to speak on God's behalf. A chwarae teg i'r hen Elihu yn llyfr Job. Roedd e wedi ceisio bod yn fyr yn ei bregeth. Rwy'n dweud ceisio achos dwi ddim yn credu iddo lwyddo rhywsut achos aeth ymlaen am ddwy bennod arall o broffwydoliaeth Job. But Elihu said, Be patient and listen a little while. I have yet to speak on God's behalf. You'll hear some preachers who have their finallys and their lastlys and concluding observations which seem to carry on forever. Mae'n dda o beth os oes rhywbeth o werth i'w ddweud, i ddweud hynny mewn cyn lleied o eiriau â phosib. I also admire Elihu because he divided his discourse into different portions. If you look at his message in the book of Job, he speaks for about four consecutive chapters, but it's broken up with natural pauses. I'm sure his message would have been have reached an unbearable length if he had just carried on without any stop. But he gave his listeners space to breathe, as it were. Roedd tair neu bedair bregeth fer yn well o lawer nag un hir. A dyle pawb sy'n ceisio addysgu neu drosglwyddo unrhyw wybodaeth i rywun efelychu Elihu yn hyn o beth. Peidiwch dweud gormod ar unwaith. Little and often is the phrase used concerning a lot of things in life, isn't it? And as far as our spiritual life is concerned, I think that little and often is much better and more palatable to the listener than too much for too long. Mae'n bwysig hefyd bod Elihu yn gwybod yn union beth oedd e'n gwneud pan, beth oedd e'n gwneud pan wedodd e fod ganddo fwy i'w ddweud ar ran Duw. Roedd gwrthrych penodol o'i flaen. Roedd ei bwnc a'i destun wedi benderfynu drosto. I have yet to speak on God's behalf. Elihu felt the necessity to do so. He felt that he must speak. He was forced to speak. Duty called him, and impulse compelled him to do so. Mae'n amlwg ei fod wedi teimlo cyfrifoldeb i siarad dros Dduw. A responsibility in speaking on behalf of God. Roedd yn anrhydedd iddo wneud, an honour to do so. Yn fraint iddo hefyd, a privilege for Elihu to speak on behalf of God. Dwi wedi bod yn ffodus iawn mewn bywyd i ffeindio fy hunan mewn sawl sefyllfa anrhydeddus a breintiedig iawn, ond heb amheuaeth, heb iot o amheuaeth. Braint uwchlaw pob braint yw cael cyfle i ddweud gair dros Dduw. Just as Elihu felt duty bound to speak on God's behalf, we have a duty set before us in his words today. Firstly, to think and ponder about it. Secondly, to consider how to do it. And thirdly, simply to do it at once. Felly'n gyntaf, mae ganddom ni ddyletswydd a braint. Mae gen i fwy i'w ddweud ar ran Duw. Gadewch i ni feddwl amdano. Let's think about it for a minute. Speech is a great prerogative, isn't it? We know from research that many, many other species are able to communicate with each other. But until it's proved otherwise, I don't believe that any other earthly creature has as much vocabulary and advanced ability of speech as human beings. Y peth cyntaf i nodi yw'r pwnc aruchel sy'n cael sylw. I have yet to speak on God's behalf. The sublime subject of God himself, that's what requires attention. Ar yr olwg gyntaf, mae'n ymddangos yn ddiangen braidd i siarad dros Dduw. Mae'n holl alluog, holl bresennol, holl wybodus. Pan fo angen i bodau dynol siarad drosto, does dim angen pledio ei achos, does dim angen iddo gael ei gyfiawnhau ganddo ni mydrolion. But however divine God's voice may be, it's as if humankind is hardened against it. That's why we need the whole church in one accord, as it were, shouting God's praise and glory, speaking on behalf of God. Ac onid oes mwy o angen ag erioed y dyddiau yma? Onid oes gwirioneddol angen i ni godi ein lleisiau mewn un cytgan gref dros Dduw a thros efengyl Iesu Grist ei Fab? Even if we choose to be silent about a lot of other things, we should never be unwilling to speak out for God. Wrth feddwl am eiriau Elihu a'r gwaith sy'n cael ei ddisgrifio yn y testun, mae'r alwad yn un bersonol iawn. I have yet to speak on God's behalf. All voices are needed, yes. No one who professes to be one of God's children should be silent. Even those who are conscious of great weakness or unworthiness, everyone is invited to say, "I have yet to speak on God's behalf." Roedd Elihu ei hunan yn cydnabod ei fod yn crynu yn wyneb ei anallu ei hun. Ond eto i gyd, fe agorodd ei enau yn enw'r Arglwydd. Felly, taflwn ninne hefyd ein hunain i ganol y cyfan a dweud gydag argyhoeddiad, "Bydd yn amyneddgar â fi am ychydig. Mae gen i fwy i'w ddweud ar ran Duw." I have yet to speak on God's behalf, having thought about it. Let's now consider how to do it. Bydd nifer fawr o Gristnogion yn gwneud hynny yn syml yn eu byw bob dydd nhw, yn eu hymddygiad yn gyffredinol, eu sgwrs a'u hymwneud nhw ag eraill. You remember the famous words on Sir Christopher Wren's tomb in St. Paul's Cathedral: "Reader, if you seek his monument, look around you." Wouldn't it be nice to think that others could look around us, around our lives and actions, and see a monument and lasting testimony to God's goodness? Fel bo i eraill trwy fi adnabod cariad Duw. Roedd William Morris, prifardd, Archdderwydd Caernarfon, y prifardd a'r Archdderwydd gynt, wedi sôn am Tom Nefyn un tro, ei bregeth fwyaf oedd ei fywyd. That's the greatest testimony of all, that those around us may see what religion and Christianity really is by watching our own lives. I shudder to think how far short of the mark I fall on so many occasions. Ffordd arall i wneud hynny trwy dystiolaeth bersonol hefyd. I sôn wrth eraill beth yw ein profiadau uniongyrchol ni o Dduw. Dyma ffordd rymus iawn i efengylu achos does dim modd i ddadle yn wyneb profiad ac argyhoeddiad personol rhywun. It's difficult at times to find the right time and opportunity to talk about God and religion in general conversation. But a simple invitation to come along to a church service when we're able to do so, of course, and an opportunity to share fellowship with others, that can often open a door, as it were, and lead to other things. Sy'n arwain ni at y pwynt ola, wedi meddwl ac ystyried y peth, wedi ystyried sut i fynd ati, gadewch i ni wneud rhywbeth amdano. Let's do something about it. That's the third and final point. And that, in a nutshell, is what I wish to leave with you today. Let's all ask ourselves, do I have something to say on behalf of God? Is it necessary that I do so? Mae yna gân fach hyfryd syml gan Tecwyn Ifan ond cyfoeth o wirionedd yn gynwysiedig ynddi: "Diwrnod newydd arall. Diwrnod newydd arall, cyfle newydd arall, i ddweud rhyw air bach wrth fy Nuw, i ddweud rhyw air bach dros fy Nuw." Another new day, another new opportunity to say a little word to my God, to say a little word for my God. A bydded i Dduw ei hun i roi'r nerth a'r gallu i ni gyd i ddweud rhywbeth wrth Dduw a thros Dduw yn ystod yr wythnos newydd hon sy'n agor o'n blaen ni. A hynny er gogoniant i'w enw. Amen.